Үтүө күнүнэн иккис Хомустаах нэһилиэгин үлэһит бар дьоно, бары хаһаайыстыбалары астыыр-үөллүүр салаа үлэһиттэрэ, эмтиир-томтуур, арчылыыр ветстанция үлэһиттэрэ тыа хаһаайыстыбата специалистарын барыгытын бүгүҥҥү тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күнэ саха киһитигэр кыстыкка киириини идэһэлэнэр, кэтэһиилээх кэми кытта алтыһар уонна хас биирдии тыа сирин олохтоохторун ураты суолталаах кэтэһиилээх кэм буолар. Саха дьоно былыр-былыргыттан сүөһү-сылгы иитиитинэн, оҕуруот аһын үүннэриитинэн дьарыктанар. Тыа сирэ былыр-былыргыттан норуот бигэ туругун биһигэ, омук олоҕун силиһэ, мутуга, өлбөт-быстыбат мэктиэтэ. Ол курдук билиҥҥи туругунан биһиги нэһилиэккэ араас көрүҥүнэн дьарыктанар хаһаайыстыбалар бааллар. Иккис хомустаах быйылгы 2021 сылга тыа хаһаайыстыбатын көрдөрүүтүнэн субу курдук буолар. 11 бааһынай хаһаайыстыба, икки тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива, уопсайа 13 хаһаайыстыба баар. Чааһынай ыаллартан ылан көрдөххө, 2021 сылга хороҕор муостааҕы иитэн олорор 63 ыал баар. Хороҕор муостаах ахсаана 917, сылгы ахсаана 1072, куурусса 248, бараан аҕыс, коза биэс устуука баар.